Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Hiba Home. Voilà, aujourd'hui je vais vous faire un dessert qui est vraiment très rapide, facile et surtout très bon. Vous aurez besoin juste d'Oreo. Donc je vais vous montrer, je vais vous dire les ingrédients après. Salam alaikum, نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. يلا اللي شي وحدة في خاطرها شي حاجة حلوة تنوض دير هاد الديسير زوين وساهل ماهل. ما كيتطلبش بزاف الوقت وما تيطلبش بزاف الحوايج. إلا عندك أوريو يلاه نوضي تصاوبيه. Donc voilà, vous aurez besoin de quelques Oreos. Ça dépend, vous êtes de combien de personnes. Donc moi je vais faire plus ou moins pour 4 personnes. Donc je n'avais pas beaucoup au chocolat. Donc j'ai dû les mélanger avec la vanille. Mais si vous avez que du chocolat ou des Oreos vanille, c'est très bien. Mais c'est mieux de les faire au choco, ça donne mieux. Donc voilà, vous pouvez en mettre, moi j'ai fait plus ou moins 15 Oreos. Donc vous allez les mettre dans le robot, les mixer. غادي تاخدوا ان شاء الله هذاك البسكوي اوريو. انا ما كانش بقى ليا داك ديال الشوكولا، درت مع هذاك ديال الفاني. الا كان عندكم غير ديال الشكلاط ديروا ديال الشكلاط، كان عندكم ديال الفاني ديروا ديال الفاني كما بغيتو. دونك خذوا بلوز واحد 15 ولا 20 حبه على حسب شحال نتوما. انا درت على حساب 4 ديال الناس. فوالا غادي ديروهم في الروبو ان شاء الله وغادي تميكسوهم بحال اللي كنوريكم هكا. وكان عندكم غير ديال الشكلاط ديروا ديال الشكلاط اللي كاين ديروه. المهم ما تخربقوش لسانكم. Donc voilà, vous prenez, j'en avais encore un peu de Nestlé qui me restait avant. Sinon, vous prenez que du beurre. Si vous n'avez pas le lait concentré, Nestlé, vous prenez que du beurre, plus ou moins 2 grandes cuillères de beurre fondu. En fait, c'est juste pour former des boules, on va dire, pour former des boules, en fait, pour qu'on sache les manipuler. Donc, غتاخدو أنا كان عندي باقي لي داك الحليب concentré ديال نسلي. مي سينون غادي تاخدو غير الزبدة واحد 2 معالق كبار ديال الزبدة دايبة، غير باش تخلطوها باش هاكا نقولوا تعرفوا تعجنوها. هذا ما كان يعني خاصها تعجن في يديكم بحال اللي وريت لكم. صافي وتاخدوا هاد ليمون اللي عندي غادي تفرشوا لهم ضروري هاد السيلوفان البابي سيلوفان. علاش؟ لانه باش ما يلصقولكمش، باش من تجيو تحيدوهم ما يبقاوش لاصقين لكم ويعذبوكم. من الاحسن ديروه احسن باش مي غادي تجيو تحيدوهم تجيكم سهله. Donc je disais que vous allez former, comme je vous ai dit, comme des boules, hein. Donc vous allez les mettre dans comme plus ou moins des tartelettes. Et vous allez utiliser le papier cellophane d'abord, obligé pour qu'ils ne collent pas, on va dire, hein. Donc vous aurez facile à les enlever avec. Voilà, j'avais déjà préparé la crème pâtissière, hein. Donc celle-là, je l'ai achetée déjà faite. Donc si vous voulez la préparer, c'est avec du lait, bien sûr, hein. Donc du lait et puis la poudre pâtissière et puis du sucre. Mais moi, je l'ai déjà achetée prête, donc voilà. غادي تاخدوا ديك لا كريم باتيسير. انا رشيتها ديجا مصاوبه. ما كانتش عندكم تصايبوها، يعني هي كديرها بالحليب وديك لا بودغ ديال الباتيسير والسكر. هذا ما كان، انا عندي ديجا مصايبه. غادي تاخدوها وغادي فوالا غادي تهزوا داك الكاطو وداك الاوريو صافي. وغادي تبقاو ديروهم بحال شكل دوك لي طارتليت. هي بلا ما تنوضي عاد ديري ديك لاباط بريزي ولا ما يقولوا لها هادي ولا ديري غير هذا، راه كتجي فن. هاد الديسير كيجي فن وسي فيت في. Donc voilà, vous allez les étaler comme les tartelettes. Vous allez donner la même forme de tartelette. Donc voilà, si vous n'avez pas envie de faire la pâte brisée et tout ça, donc c'est très vite, rapide et franchement c'est très bon. Voilà, donc j'ai fait plus ou moins pour 4 personnes. Après, ben, vous allez prendre la crème pâtissière. Vous allez commencer à les remplir comme des tartelettes en fait. C'est juste qu'il y a ce qui s'est fait avec l'Oreo et le beurre, c'est vite fait, bien fait. صافي غادي تعمروهم دابا بهذيك لاباط، بهذيك لا كريم باتيسير. هاد الديسير والله الا زوين غير جربوه وخليو ليا في الكومونتير. الا جربتوه خليو ليا في الكومونتير باش نعرفكم درتوه. راه ساهل وغادي توليو فيكم ما تجيكم في خاطركم شي حاجه حلوه ولا. انا هذا هو المشكله، كتجيني في الليل دائما بحال هكا خصني شي حاجه. دونك بلا ما تمشيو عاد تجيبوا من لا بلونجي ولا ديروا هذه تعجبكم. دونك فوالا صافي غادي تعمروهم. انا عمرتهم عشوائي دونك ما غاديش نبدل نزوق دونك وجاو بنانين وزوينين. دونك صافي غادي ديروهم. شتو من درتو داك الاوريو خشوه في الفريغو غير شويه، واحد 5 دقائق ولا غير باش يشد مزيان في راسو. صافي وعمروهم بحال اللي كتشوفوا. Donc voilà, une fois on les remplit, on commence à prendre les fruits qu'on a bien sûr, hein. Donc moi j'avais des bananes, j'avais des fraises,
Donc tout dépend de ce que vous avez à la maison. صافي غادي تقطعوا لي فخوي اللي عندكم، الفواكه اللي كاينة. أنا راه عندي شوية بنان، عندي شوية داك التوت الأزرق والتوت الأحمر. المهم اللي كاين صبقوا به. أنا غير بغيت نعطيكم ليدي، زعما بحال نقولوا من تجي في خاطركم شي حاجة بحال هكا وتكون يعني باغينها هكا مع لي فخوي وهذا، بلا ما تبقاو عاد تنوضوا وما فيكم زعما ما يدير ديك لاباط ديالو مصابلي ولا كي كيقولوا لها وهادي وهذا. غتنوضوا ديروا بحالي وهنيو ريسانكم ووليو نعسوا صافي. Donc voilà, vous allez les remplir et voilà, c'est tout, tout simplement. Franchement, c'est un dessert très rapide. C'est fait en 5 minutes. Donc, essayez-le quand même. Et laissez-moi quand même des commentaires si vous le faites. Essayez de me laisser des commentaires. Et voilà, j'ai fait aussi un milkshake, hein, bien sûr, accompagné. Donc, j'utilise toujours la vanille, hein, dans mes milkshakes, j'aime bien. Donc, voilà, j'ai fait juste des fraises et puis de la vanille. Du lait bien sûr. دونك أنا درت ليهم واحد زعما كاين خاصهم شي حاجة يشربوها بيان سور. درت ليهم واحد الميلكشيك فيه الفاني يا سلام، وفيه دوك الفريزات، صافي واحد الحليبة وشدو طحنوا كلشي اللي عندكم في الدار طحنوه. المهم أنا كيعجبني الفاني والله إلا شريو داك الفاني وبقاو تخلطوه في الميلكشيك كيعطي واحد مذاق زوين. صافي هذا ما كان، راه في 5 دقايق توجدوها وتعجبهم وسورتو الوليدات صغار. يا سلام يا سلام يا سلام. صافي هذا ما كان. دونك نخليكم تفرجوا على لسانكم وانتم غادي تشوفوا كي غادي يجيو. Donc voilà le résultat final. Donc j'espère que vous allez l'essayer, me laisser des commentaires. إيوا جربوا ردوا عليا إن شاء الله في التعليقات وقولوا لي كي جاكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع أحبابكم وتخلوا لينا لي جيم. Et voilà, Inch'Allah, vidéo prochain. N'oubliez pas de partager et abonnez-vous, bien sûr. Et si vous aimez, bien sûr, laissez-nous un commentaire. Voilà, à la prochaine vidéo, Inch'Allah.